bann misie, bann madam, bann zenes ki la, sirtou bann kamarad Fond du Sac. Mo'nn vinn isi, mo rapel 2019, ti ena kamarad Chetan Getia ti dir mwa vini pou flooding. E sa lepok la, ti ena boukou dimoun ti pe soufer. Gouvernman ti promet, rapid, rapid, mo krwar de trwa zour apre, Pravind Jugnauth mem ti vinn la, si mo pa tronpe. Gouvernman ti promet pou al fer bel travo. Me mo tann ziska azordi, 3 an apre, zis enn parti travo inn fer. E nou bizin fer de sort ansam ki nou met dife lor gouvernman pou nou fini sa travay la, parski ena 17 fami mo kone la, inn soufer la, depi koumansman lane dan flooding. Me, mo pran de bann size avan mo vinn lor enn lot zafer ki inportan avantier lor parlman. Lesans. Mo espere tou bann kamarad ena ase lesans yer matin, kouma mo dir. Sa pa aster, lev lame. Enn pake pa aster, pa fer nanye. Lesans, se enn zafer ki afekte nou tou sa. Se enn zafer ki afekte tou Lil Moris. E kan ou pe aste lesans a 39 roupi, ou vann li a 74 roupi, e ou gagn toupe, dir Morisien koumsa ki ou pe fer pert lor sak lit lesans ki ou pe vande, li pe pran nou pou dimoun ki pa pran nou pou dimoun kouyon. Li pran nou pou idio. E Morisien napa idio, napa kouyon. Lesans ki aste a 39 roupi, vann a 74 roupi, ladiferans, se tax ki misie Padayachy pe fer. E mwa, mo'nn dekouver so zwe depi lasemenn dernier. Sa mo ti dir sa dan parlman. Parski misie Padayachy pe fer so bidze dan 3 semenn. E la, li bizin paret, on dirait, enn gran sover de Lil Moris. Enn gran fano li bizin paret. Savedir li met presion lor enn lot minis apel Callichurn, konn li abit par la mem. Li dir, "Callichurn, to kone, merkredi, to bizin ogmant lesans. Ogmant lesans artifisiel. Fer li monte 10%. Fer li monte artifisiel 7 roupi." Pou ki mwa, li, kan li fer so bidze dan 3 semenn, li rebes lesans la. Savedir sa pa kout li enn sou. Ou kone sa bann magazin ki fer sold la? Enn zour, zot mont pri, 2 semenn apre, zot met sold, savedir zot bes pri. Me samem ki gouvernman inn fer ar nou. Me nou'nn resi montre so makiavelism. Nou'nn resi montre so mesanste. Parski kan li ogmant lesans, kouma nou tou pe soufer la. Ena pa pe dormi la. Ena sofer taxi. Ena propriyeter bis. Ena tou kalite dimoun ki pe al travay. Tou ti dimoun ki ena enn ti loto. Pa pe dormi la. 74 roupi pou 1 lit lesans. Alor ki pe aste a 39 roupi, zis pou 2, 3 semenn, dan bidze, lerla Padayachy rebes li, lerla li tap lestoma, e nou tou nou sipoze tap lame, tap latab, bien kontan. Fode pa li al koumsa. Parski lesans, li afekte tou dimoun sa. Isi nou dan nimero 6. Ena planter, ena tou kalite dimoun, me ena planter, avek ena peser. Kalkil enn kou mintnan pou sa peser la. Kan li pou al lapes li. Li pou al lapes andeor li laplipar ditan. Nou kone sa, andeor li al lapes. Kalkile letan li pou met so galon lesans. Enn galon lesans plis ki 600 roupi. Li pe met so galon lesans, li pa aste. Me ki pri li pou vann ou sa pwason la? Sa liv kapitenn 140 roupi la. Ki pri li pou vini sa liv kapitenn ki nou pou aste la? Eski nou pou kapav aste, kontign aste pwason fre, mem pwason konzele dan Moris? Parski li vinn tro ser. Kalkile konbien lesans pou ale pou vini. Eski nou pou kapav pran enn ti taxi? Eski nou pou kapav met nou bann zanfan dan bis, dan vann lekol pou al lekol? Tousala akoz telman gaspiye ki pa kone kot pou tir kas pou gaspiye, telman anbet dimoun, pa kone ki manier pou anbet dimoun. Mintnan lavi, li pa zis dir pou peser, pou nou tou, me li dir osi, mo kone ena boukou planter dan Fond du Sac. Enn kamarad planter ti finn get mwa se matin. Li enn planter Goodlands mem, li nimero 6 mem. Li dir mwa, "Xavier, mo aret plante, mwa. Mo aret plante, kifer? Parski enn sase lamoniak, inn sorti par 250 roupi, azordi pe bat lor 1000 roupi a monte. Ki manier mo pou fer? Ki manier nou pou fer, nou planter, pou nouri Morisien, ki pri nou pou vann nou legim, kan enn pake 25 kilo fertilizan inn sort 250 roupi, inn depas 1000 roupi. Sa se laverite, lavi amer de toulezour sa. Mintnan, ou azout so linsektisid, ou azout so lerbisid, ou trouve ki kantite pri inn monte e kantite difikilte. E kantite Morisien pe gagn difisil. Mintnan, li dir mwa enn lot zafer, li dir mwa Batiray. Li ena trwa arpan. Inn pas boukou mizer dan Batiray, siklonn ki ti vini la. Boukou pert linn fer. Li dir mwa, li montre mwa sek la tou, hein. Enn sek linn gagne ar gouvernman, 2800 roupi konpansasion. Li dir mwa, mo pou desir sa sek la, pa vo lapenn mo met sa, parski mo'nn perdi milie par dizenn milie roupi, gouvernman pa onte donn mwa 2800 roupi konpansasion. Me mesaz se sesi, ek sa gouvernman inkonpetan la, ou pa pou kapav al lwin. Ek sa gouvernman inkonpetan la, ek sa gouvernman voler la, ek sa gouvernman zemanfoutis la, ou pa pou kapav al lwin. Se sa le problem. Nou pena lespwar pou nou pei apart dan platform. Akoz sa, nou apel li platform de lespwar. Mintnan, avan mo fini, mo koz enn ti zafer mardi dan parlman. Nou kone ena plizier gran deba. Enn deba se lavi ser. Lot deba ki ete eleksion kokin, vre pa vre? Eleksion manday, nou pa gagn konfians azordi dan eleksion. Ninport kwa kapav arive. Me parey kouma Komision Sachs, enn gran bouk ti ekrir 20 an de sela, li dir koumsa, eleksion, li vinn koumans par rezis elektoral. Si ou nom mem pa lor rezis elektoral, me ki ou pou al vote? Ou pa pou kapav al vote mem. E se pou sela nou trouve, dernie eleksion, 6800 dimoun inn al fer konplint, kapav de fwa, trwa fwa plis dimoun pa'nn resi vote, me pa'nn al fer konplint. Kapav dir 20 000 dimoun dan Moris pa'nn al fer konplint. Me si ou enn gouvernman, swadizan ou aker Lil Moris, ou aker demokrasi, ou pa fer enn kiksoz, ou pa fer enn zefor. Kan ou get sa rezis elektoral la, lalwa la 1958 sa. 1958, mem laz ki mwa, 64 an. Pa'nn sanze. Ankor anvoy dimoun door to door, laport a port. Li pas devan ou laport, kriye, "Madam, misie, ou la?" Personn pa la, Moris, tou dimoun travay mintnan. Personn pa la, de zour apre, li repase. Ena kikenn? Personn pa la. Li kit enn ti not, enn ti mesaz dan laboutik. Sa kou la, si ou pe al Super U, Grand Baie, ou pa pou al laboutik isi, ou savedir ou nom inn fini reye depi komision, depi rezis elektoral. Azordi, papa, pena Facebook, pena Emtel, pena Mauritius Telecom, pena MRA, pena tousala pou retras dimoun, ou ankor pe les not dan laboutik 64 an apre, ou pa trouve ki ou lespri pa la, komision elektoral, ou pa trouve ki gouvernman osi bizin met dan lalwa bann zafer pou fer bann sanzman an profonder pou ki prosenn eleksion, mem nou al travay toulezour, mem nou pa al travay toulezour, mem nou lakaz, mem nou parti de trwa mwa, kan nou retourne, nou gagn drwa vote. Parski vot la, nou vot sakre sa. E kan ou'nn tir 20 000 dimoun depi enn rezis elektoral, se pa expre, sa osi posib, expre, oubien pa expre, me li fos eleksion la net. E dan sirkonskripsion Rose Hill, pourkwa mwa, 49 vwa, tre pe vwa diferans. E dan sirkonskripsion Vacoas, 25 vwa diferans. Me la, ou pe koz milie. E lot zafer, mo'nn dir li osi, e mo fini la mem, mo'nn dir li, ou kone, ena 34 000 travayer etranze ki, an teori, zot gagn drwa vote dan Moris. Zot gagn drwa vote, zot. Me ou konn sa bann travayer la, bizin ena pe abit Fond du Sac. Kreol mem, zot pa konn koze. Laplipar kreol mem pa konn koze. Me ki li pou deside kan li al vote, li? Li pa konn koz mem kreol. Angle, franse, nanye pa koze. Me nou, kan nou pe fer diskour, li pou konpran. Li pou kapav lir zournal, li pou kapav ekout televizion, li pa pou kapav. Me sa kalite dimoun la, dan boukou pei, bann travayer etranze pa gagn drwa vote. Ou pran Lenn, ou pa gagn drwa vote laba. Bangladesh, etranze pa gagn drwa vote. Sid Afrik, etranze pa gagn drwa vote. Sesel, Maldiv, Sri Lanka, nou tou pe koz Sri Lanka. Laba, zot konpran le danze ki li fer, parski enn travayer etranze, li vilnerab. Li vilnerab, li pe abit dan enn dortwar, li pe bizin renouvle so permi. Apre, li mizer. 1000 roupi, 2000 roupi, fer bil diferans pou li sa. E ou kapav donk menas li, ou kapav aste li, e li reprezant ankor enn fwa enn danze pou nou demokrasi. 34 000, li boukou terib sa. Diviz sa par 20 sirkonskripsion, gete ki 1700 par sirkonskripsion, li boukou terib. E se pou sa bann rezon la, donk, ki nou bizin kontigne ansam. Nou premie lalit, nou fini lamem, se lavi ser. Zame Platform de Lespwar napa pou les ou tonbe konsernan lavi ser. Sinon pou poz enn PNQ, 20 PNQ. Enn mosion de blam, 20 mosion de blam. Nou bizin asire ki gouvernman pran so responsabilite, aret gaspiy nou kas e rann nou nou kas par fer de sort ki li bes pri, inklian bes lesans. Nou segon lager, mont pansion. Nou ena anbet dimoun, depi 2 an edmi, pa finn ogmant pansion, linflasion mari for, e bann dimoun inpe vie pe soufer, sirtou pa gagn medikaman, tousala. E saler minimem. Explik mwa azordi, si ou enn dimoun, enn per fami, ou anplwayer, li inpe bezer-bezer, li donn ou sa 11 000 roupi la par mwa, 11 075 par mwa, ou rant lakaz, ou get ou madam, ou get ou de, trwa zanfan, ou resevwar bil pou pey lwaye, lelektrisite, delo, manze, me kouma pou fer? Kouma pou fer? Ou bizin fer take dan sime. Ou bizin fer take dan sime parski pa kapav viv. E se pou sa bann rezon la ki trwaziem zafer nou pe demande, se ogmant saler minimem. E katriem zafer, biensir, si nou pou al dan eleksion koumsa la, ek sa dezord la, dan sistem elektoral, nou pe donn zot, on dire, enn sek an blan pou zot kokin ankor. Nou bizin asire tou bann politisien lopozision ansam ki nou kapav ariv prosin eleksion, e met bon lord dan nou sistem elektoral, san ankor nou pe dir Pravind Jugnauth pou ver tou so bann dimoun, me kokin ankor, papa, nou repas ankor sink bann lane mizer. Mersi boukou pou zot latansion.